Este es Pisco Sour para Canal 8 Noticias. Estoy en la escena donde una vez estuvo el restaurante La Chatarra de Pedro. Chef Chéri, ¿qué pasó? Quisiera saber lo que pasó. La base de papas fritas estaba cubierta de hielo. Se me cayó en la freidora y hervió. Yo no causé el fuego. Entonces, ¿qué fue lo que ha provocado el fuego? Creo que José ocasionó el incendio. Le ha visto fumar un cigarrillo cerca de la freidora. Averiguemos qué tienen que decir José acerca de esta acusación. José, ¿qué fue lo que sucedió? Ante todo, nunca he fumado un cigarrillo en mi vida. Yo estaba en la cocina y llevé el humo. Ayudé a las personas a salir del edificio. Yo esperaba que nadie se viera perjudicado. ¿Podemos confirmar que nadie resultó herido? ¿Estás seguro que no estaba fumando cuando vio el humo? Absolutamente no. Pero el secador de pelo de Chéri se enchufó, algo cayó el agua. Las chispas encendieron un gato en el fuego y el gato saltó en el archivador. Es claramente su culpa. Chéri, ¿qué tienes que decir sobre esto? El secador de pelo es irrelevante. Su hilo estaba sin supervisión y jugando con un encendedor. Su hijo es un chico malo. Ahí lo tienen. El chef le echa la culpa al cocerno y viceversa. Esto estará resuelto. Pisco Sour para Canal 8 Noticias.